end time laga sign bi ami apni khan USA te ketia etu bridge dangor ekta lal color thaka toh, etu earthquake ahi kena etu khan sob hili kena bhangia dikhibo, etu hoishe koile jani jabi Jisu ahibole bishi juldi hoi, bishi deri nohoi kena na USA te Indian thaka khan na kunba toh juldi ahi jabo, kunba toh ahibo napana phasi kena bishi dukh pabo de, bishi dukh pabole ase de, bishi dukh pabole ase. Just watch. Hello viewers, once again, welcome back to my new video. Sobse age, Isu ke bishi dhanyabad di ase, enika bhal homoi jibon bhal rakhi dia karne. To aji laga video bi moi apni khan ke khata para ekta sharing kuribo koina ahina ase. Etu laga video tu koile bishi aro bi important ekta ase ki share laga revelation kura tu koile tai kiman revelation koi ase, nohole ba tai kiman ami khan ke morom kura karne, believers khan karne enika hobole ase, nohole ba enika dikhi ase, enika dikhai ase Isor para koina sob bi olai ase, sob bi happen kurina ahi ase. To tai laga moi link description dina ase, website laga link khan bi moi di ase, tate apni khan check out kurina support kurina bi apni khan tate bi sai thakibi koina apni khan ke bi etu koi di ase. To tai kali porsong India nimite kuntu tai enika revelation kura bi etu bi etia bi happen kuri ase, olai ase. Tai fulfill hua laga bi tai etu video bi banai na ase, moi etu bi apni khan ke link di dina ase, to apni khan para check out kuribo pare. Etu karne aji laga bi ami khan Indian manu khan, ami khan Naga manu khan bi thakibo pare. To Indian manu khan hoile to ami khan sob tate ase. To US phale thaka khan, US te Indian manu khan thaka khan to hoile bishi dukh pabole ase koa ase. Matlab tate thaka khan ajikali to relationship bhal ase, etu karne eni khushi para thaki ase, bhal ase na, olop piche te tu koile tai khan bishi dukh pai jabole ase koise. Etu karne kunba manu wapas ahibole pare, kunba toh wapas ahibo napare na bishi dukh kurina thakibole ase koa ase. To etu bhabna kurina aro etu laga huni kena bishi mon dukh lagi ase. Ami khan Naga manu khan bi thakibo pare tate phale, kunba toh family banai na bi thakibo pare, kunba toh eni puri kena nohoishe koile ki ki laga training loi na bi thakibo pare. To tai khan enika dukh dikhishe koile, tai khan enika dukh pai dikhishe koile ami khan bi kiman mon bikhabo. Etu karne ami khan enika dukh nadikha age te, nohoishe koile enika dukh nohoa age te koina tai khan bi prarthana kurina, ready kurina, tai khan bi repent kurina, change kurina thakibole karne koina etu bi Isor para ami khan ke koi dia la etu ekta ase. Isor para ki koi ase etu hi etu share para tai ami khan ke etu pohonchai dia laga ase. To ami khan tai lote against kuribo kam nai, etu share lote ami khan hodai ami khan Isor ke prarthana kurina maaf mangi thakibo laga etu ase koina ami khan ke bi short para etu koi di ase. Etu karne etu la video sai kena para tak ami khan sharing baji kurina sob ke pohonchabo karne etu bishi important aro bishi dangor laga revelation ase koina ami khan ke bi etu short para janai di ase. So ahibi ekelote sai na. Delhi nohoi, but it's going to affect the nation. It's going to affect the nation. And Narendra Modi, you just wait and watch. Apni khan sai thakibi. I don't know tahan bhitor te ki hobo, but central government laga bishi takat bhangai dibo etu para. RSS na, takhan takhan majo te khili thaka sabi. You just enjoy the show. RSS khan para ami khan ke kiman dukh dise, kiman church bhangaise, kiman suku pani giribole dise. Etu karne sabi, North East te Isor para revival pathai kena mainland te etu patha ase. Etu bi revival ekta ase de. People are not understanding. North East te ami khan Apostle Ankit khan nishina ahi kena lakhs, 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 lakhs jama kurina every state te revival loi kena berai ase. North East toh revive kura toh khushi para rejoice kuri ase. Ama khan bi Nagaland te kiman bi revival loi, eman kiba kuri ase. Hoile bi mainland India te ki hoi ase? Mainland India te. And therefore, when we are called a man of God, ketia ami Isor laga manu ekta ase koi, moi tu bujibole lage, I must understand the move of God. Etu Isor tai kam kuri thaka moi bujibo lage. Sai kena na, movement sai kena, oh, etu tu Isor ase, etu Isor na, etu bujibo lage. Otherwise, ami duijun eni nabuji na blindly prithibi manu bola nishina hoile nahobo ketia bi. Lebre shokora bariere rabashanta. Ebre zekeriere rabashanta. Ehiri sekeriere rabashanta haris. Last time, etu moi this year, moi future event laga revelation bishi dia toh last year te eman di thaka nai. Hoile bi this year ba moi bishi dia ase. Etu moi dia, kile dia ase, Pavitra Atma jana pai dia ase. Nohoile tu moi nadibo. Hoile bi Pavitra Atma bar bar jane dia toh kobo lage. Etu moi this year bi New Year laga rati te, New Year laga rati te 12 baji te moi live streaming jaram te koise. Etu hoise koile toh ki hobo lage, date 1 te moi koise earthquake ahibole ase. Earthquake. Date 4 te earthquake ahise. De, aru manu khan de koi ase, "Eh, Kohima, Mokokchung khari thaka na, aha nai, misa, misa," eneka na. Takhan loi nahile moikhan loi aha nai naki? Earthquake ase, etu de para shuru hoise de. Ebrezo kurabari yadarabasha, darabari sekuri yadarabasha. Transportation nimite, NST khan nimite, aro flight nimite bi moi koishe. Flight nimite bi koishe. Lebrezo kurabari yadarabasha, darabari sekuri yadarabasha. Lebrezo kuraba. And one after another, one after another. Pavitra Atma moi ke janibole dia, moi etu pa eku phutani hobole laga nai. It is all for the glory of Jesus Christ. Aro etia World Cup khan nishina Indian nation khan ke kile moi ke address kuribole dia ase na? Why is etia ami khan Nagaland te prayer home churches eman bishi thaki ase, but why did the Lord chose this ministry? Kile nation aro worldwide message moi ke dibole dia ase koishe koile toh, the name of my ministry and prayer home, hunibi de, Omega's Flame Prayer Home for all nation. Sob nation nimite ase. So it's getting connected. Alignment thik ase etu de, alignment thik ase. Global news, global warning dibole nimite, global awareness dibole nimite. So naam de ba bishi matter kore. So Omega's Flame Prayer Home for all nations, sob nation nimite ase. And therefore India ke ami khan olop din age te address kurishe, World Cup laga bare ami khan kotha kuri kena thaki ase. Etia end time laga sign bi ami apni khan ke dikhai kena ase. USA te ketia etu bridge dangor ekta lal color thaka toh, etu earthquake ahi kena etu khan sob hili kena bhangia dikhibo, etu hoishe koile toh jani jabi Jisu ahibole bishi jaldi hoi jaise. Jisu ahibole bishi jaldi hoi jaise. Etu signs khan moi ke dikha, etu advance pa moi koi kena rakhi di ja. Lebra shokora bare dara bashi. Aro na, moi aji rati etu bi ekta koa ase. Bishi deri nohoi kena na, USA te Indian thaka khan na, kunba toh jaldi ahi jabo, kunba toh ahibo napana phasi kena bishi dukh pabo de. Indian USA te buhi thaka, ne, I repeat again, USA te India manu jai kena buhi thaka bishi dukh pabole ase de, bishi dukh pabole ase. Just watch. Lebre shokora bare yadara bashana. Some may say, hoile bi India aro USA la relationship te iman bhal ase toh hoi. Etia nimite bhal hobo pare, but you just watch. Isor laga atma koa toh hoi de. Etu karne just watch. Indian khan bishi dukh pabo USA te. Manu khan ki kobi, "I am yours," etu ahi kena kobo apni. And therefore, I've come to call you. I've come to call you tonight. Prithibi manu nishina nahobo. And therefore, we have decided to follow Jesus. So let us not be like the world. Let us not be like the world. When the world is crazy, let us also be crazy for the Lord. Takhan toh takhan laga idol ase naki? Oh, Messi is their idol. Let them be. Let the world be. For you do not belong to the world. Etu karne, my dear believers, cho, 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 to 8 to 11 te ekbar puribi de. Isor aji etu apni ke koa ase de. And therefore, Jehovah ahibole laga date time te ami apni khan ke nakobo koa ase Isor pa. Hoile bi, ama khan toh tayar hoi kena thakibi koise de. Kintu apni toh andhera laga bacha nohoi, apni toh din laga ase de. Etu nimite ekjon ekjon ke exalt kurina, ekjon ekjon ke motivate kurina, ekjon ekjon ke madad kuri kena thakibi koa ase ami khan ke. Kintu Jisu Krista jaldi ahi ase. Rati te chor aha nishina ahibo koise de. Remember, rati te chor aha nishina. Rati te chor aha nishina. Lebre shokora bare yadara bashanta raha ase. Oh, Noah laga time te bi kunba toh bishi party kuri thakise de, enika sob party kuri thakise, shadi kuri, enjoy kuri thakise. Aji pura prithibi enika celebrate kura ni Jisu, boom, ahi kile kineka hobo? Oh, re basho kora bare. Nobody knows the date and timing. But what if Christ appears tonight? What if? If tonight, then never. Etu nimite moi koa ase de, etu prithibi te aji hoise koile, I'm not saying that ami true preacher ase, etu koa nohoi. Ami hi ekla ase eneka koa nohoi. But moi hoise koile toh kile etu kotha khan toh moi prochar kure, tita tenga sob kile koi, I love Jesus. I'm a lover of Christ. I'm a lover of Christ. I'm a follower and a lover of Christ. I love Jesus so much, and therefore moi etu karne manu ke tita tenga lage bi, I don't care, moi koi. All I care is moi laga Isor kineka lagi ase, etu hi ase. All I care is Jisu kineka hobo, Jisu kineka bhabna kuribo, etu hi ase. And the rest, I don't care. I don't care. Etu nimite moi tita tenga prochar kura ne bishi jon toh moi ke ghin kure, moi laga against kure. I don't care. I care Jesus. Oh, tai moi nimite bishi care kure toh. Etu nimite tai bi moi ke bishi care kure, Isor bi. Oh, Isor ba, just imagine the Lord telling you, From today, I will never shame you." Oh, eman kotha dangor. Aji pa ami apni ke ketia bi sorom na khilabo. Aro tai tu manu nohoi. Tai tu Isor hoa nimite tai koa tu kuribole ase tai hoisile tu. Tai moi ke eman morom kuri koile tu, moi tu tai nimite hosa kotha kobo naparibo naki? Moi tu tai nimite mar khabo naparibo naki? Moi tai nimite suku pani kiribo naparibo? Moi tai nimite muribo naparibo naki? Moi tai nimite hosa te pa khara kuribo naparibo naki? Moi kuribo, moi kuribo. And therefore, I'm calling you. Let the world go crazy. Prithibi pura crazy jabole dibi. Hoile bi ahibi na. Apuni aro ami duijon to, let us be crazily in love with the Lord. Ki manu khan World Cup calls kura na, ya, kunba hala kura, kunba kuna ghusa dibo. Etu time te ami na, "Hallelujah. Hallelujah, hallelujah." Ami khan logot joy, etu forever thakibo Jisu logote. The Lord loves you so much. The Lord have handpicked you. Apuni ke chanise de. Etu nimite, instead of celebrating the world, let us celebrate the King of King. And I'm telling you, 2026 World Cup will be remembered for the rest of our eternity. I give you this challenge. 2026 FIFA World Cup will be remembered for the rest of our eternity in heaven. Because there a history will be written, a story will be written. Prithibi pura to soccer sai thakise, FIFA World Cup sai thakise, hoile bi, these are my children who have decided not to mingle with the world, but with the Lord. The history will be made. History thakibo de. FIFA World Cup 2026 will be remembered for the rest of eternity. Etu time te FIFA World Cup attend kura manu khan bishi jun norok te jabo. Aro takhan, "Aiya, moi etu rati kile etu kurise na? Ai, etu calling to jabo parile." Eneka bishi regret kuribo. Aji apni etu calling huni kena nahise koile to. Oh, Rabba Sekere Yada Rabba Shanda, Risi Kere Yada Rabba Shanda. Lebre Sokora Bari Yada Rabba Shanda.